Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, duro-diretso na kita, alas 9:12 ang oras sa Pilipinas. Tingog kan banwaan, minarespeto giraray sa gabos na miyembro kan familia, kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang takaan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Saint Jude gunyan sa mga devotos tabi ni Saint Jude. Maghapon may pagkakataon na makapagpasalamat sa oral daw na intercession sa pagbuhay-buhay. Nag-iimbitar kami na mag-iriba-iba kita sa good alas 10. Poco mas o menos mga 48 minutos kita mag-iriba-iba pag Huwebes. Dahilan tapag alas 10 minalaog po ang PhilHealth. Dahil na kita magparahaloy igo kitang didiskutero na istorya ngunyan. Ako po si Pio Fernandez. Diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa luwas. Sana po yaon tabi ka mo. Sige na, while ongoing ang program ta, paramdaman ka mo tabi. Pasensya na kung kita makaka-introductionin halawig, makakumusta lamang, an oras ta permi pong bitin. Halipot yan na permi, ha? Kaya kitang buwelo na makapag-kurukumusta lamang, makapag-urore-istorya. Kaya diretso na kita kan mga report sa luwas. Si Ans nasa linya. Good morning, Ans. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta. Nagkataong asigurasyon man ang gobyerno probinsal kan Albay sa paagi ni Gobernador Al Francis Bichara na matauman sindanin asistensya sa mga nawaranin tubig sa syudad kan Legazpi. Nian sa iyang sinabi kung sa nagtaon na sa direktiba sa Water and Sanitation o kay Watson Unit kan syudad kan gobyerno probinsal kan Albay para maghatod man kitubig sa mga nagkaperang barangay sa syudad kan Legazpi puon pa kasubanggi. Sinabi ni Bichara na maut niya makatabang man sa syudad kan Legazpi lalo pangunyan na dakol talaga ang apektadong mga residentes kan nasambitan ng lugar may kinaraman sa kawaran kan supply kan tubig dahilan nga ni sa mga ekipahis na naraot sa PhilHydro na ngunyan naging rason man ko na taday nakakapag-supply nin tubig ang Legazpi City Water District. Sabi ni Bichara na hihinguwahon maninda na ang iba pang mga barangay marasonan man kan tubig poon man ngunyan na aldaw asin sa mga maabot pang aldaw tangan inadaiman madipisilan ang mga Legazpenyo. Tras tanto si Alcalde Noel Rosal nagtauman ngunyan nin direktiba na mabugtak man siya nin mga personahis gikan sa syudad kan Legazpi tangan ina ma-monitor man ang hiro kan PhilHydro asin man kan LCWD para maparikas ang maintenance services kini urog pangunyan na mati na kan alkalde asin man kan gobernador ang kadipisilan na darakan kawaran nin tubig sa syudad kan Legazpi. Sa ngunyan ang parehong opisyal nagdalaom na tulos-tulos ining maksunan tangan inadain na nga ni madipisilan ang mga residentes kan sa tuyang syudad kan Legazpi. Ans. Yes po. Nakahuron tadabakan si Cedric Kaswapo na dangog mo Yes. sa Bicol Target. Yes, tabi. So, pag-assistensya na kan Albay. Iyo baga. Tapos yan na suki alkalde, suppose niyan sa Facebook mo niyan. Yes. Sige. So yan tabi, Sir Pio, ang informasyon man with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you so much sa initial na bungkaras kan istorya. Hali dyan sa luwas, tabi, kasuhapon kaya, iyan ang tatawan mo na niya to, bala bago kita maghanap buhay. Kasuhapon, na-interview ta si Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. And iyan na pinag-report ni ANDS, ipinagpahayag na ayan kasuhapon. Nag-intervenir na, nagibuantang nyo ito, Angel, yan. Nag-intervenir na ang probinsya nin Albay sa sitwasyon na inidigdi kan kawaran nin supply nin tubig sa prime city
of Albay na pinagasabing livable city, booming city, and yet dahil sa kagibuhan kan PhilHydro, it now remains to be questionable. Pauro-otro na ang arog kaining cycle, tabi. Okay, bibiltadahan tayan. Kasuhapon, sa pahayag ni Dr. Cedric Daep, nag-asistensya ng Albay, tagustukan probinsya ng Albay, na day umabot pa dingnal, na magkaigwanin panibagong klase nin pandemya apwera sa COVID na posibleng darahon kan kawaraning supply nin tubig sa Legazpi. To avert further damage which will affect directly ang salud asin ang hygiene and sanitation kan palibot. Kaya uyan ma-distribuer na o kaya kasuhapon nga ni nag-distribuer na kasubanggi gamit ang Watson tabako na ini tultul kun sa Bicol na hororon. Antara mo ni Dr. Cedric Daep, otoridad sa pag-adal manungod sa mga disaster, ining disaster na ini posible na pwedeng nang maklasipikar sa Legazpi is man-made, kagibuhan nin tawo. Dihinapot ko nata niya ko ta man-made, kagibuhan ning tawo, pinakwalify ta pa ki Dr. Cedric. Paano ngaya ang sitwasyon na ininyato digdi sa Legazpi is preventable. Pwede ko ta na ngayang dai nangyari kung dai o kaya pwedeng napreventaran kung dai nin kapabayaan o lapses. I-connectar tanaan dyan sa post ngunya ni Mayor Noel o kasubanggi pangani na pinag-quote ni Ands na Galero Subareta hali sa Facebook. Kinote niya. Ang sabi ni Mayor na nabasa ko man ngani, bako na ini maray, bako na ini tultul, grabe nga ya ining ginibo, kan PhilHydro, tadai nin back up na mga maintenance, buda gabos-gabos na kinakaipuhan na kun magpalyar ang mga mayor na makinarya, igwa tulos nin maikakabit na available na supply nin materials, ekipahes, shortest possible time because ang sa indang negosyo is a business seriously connected with public interest, and that is water. And water is life. Kung mabalik kita sa historikan kinaban, sain pading nagpupo ng sibilisasyon sa mga lugar na harani sa tubig. Sa dagat, tayaon ang pagbuhay. Pagsira-sira sa salog, tayaon ang tubig maiinomon. Sanitasyon, pangkarigos, pambaribe. And yet, ang sabi ni Dr. Cedric Daep, ini po man-made because it is preventable. I-connectar ta sutara mo ni Mayor, dai nin mga backup na ekipahes, nakuta na, dai nangyari, ining sitwasyon tango niya na pira ng aldaw padingnal. Kasuari nagpuninikan sa rong semana, o ngunya na semana, ngunya na semana. This is now totally unacceptable. Tapa uro-utro bagaan cycle, hilingon mo. Anong pinagre-refer niya tong cycle? Pag daining supply nin kuryenteng nakakaabot sa PhilHydro,
ngaya igwaning repair so NGCP or igwaning repair so APEC. Ano ang rason ninda? So latest bagay din ang rason, Angel, sa kwan, daing ngaya kitang tubig sa taod-taod ta. So generator mi, unserviceable. Anak ng teteng naman nakirilas. Ganon lang yon, PhilHydro. Pirang taon ka mo digdi. Nagdilin sa ning kwarta, kabig ka mo ning kabig. Hali sa bayad ming konsumidor na pigbabayad kan LCWD na ibibayad man sa Indo bilang bulk water supplier, and yet day ka mo nag-intindi kan mga araw ka na bagay. Mismo nang si Mayor baga nagboses, dai dapat ngaya ini, dapat may mga konsinda dyan, ikipahes na backup. Garo baga bihikulo na pampubliko, umaging pampribado. Apat ang goma mo, igwa kang reserba, takon maplatan, igwa ka tulos nin pang salida. You can just imagine now the magnitude kan damage na di darak ka inisagkod ngunyan kan PhilHydro. What is the board now doing? Mismo nang si Mayor nagtaram, mabugtak na ako nin tawod yan. Oh, the LCWD has to do something. We were made to believe several years ago na paglaog kan bulk water supplier na yan, day kitang problema sa tubig. Mag-uran sa nabaganganin nin todo. Ano ang nagluluwas sa tuyang gripo? Ang kolor, iba na. Day mo madakra. Tabi. Yan. And pigbabayadan tabagata kita bagang mga konsumidores ang sa tuyang tendency pag mabukas kita kan sa tuyang gripo na maati ang nagluluwas, ang tendency tabaga ay pabulusan ngo na ngayata tibaad taod-taod maglinaw ta subagad na tada yan. The problem is mantang nagbubulos yan, daita nagagamit ang tubig, nag-aagi sa metro, pigbabayadan ta ito. Oh, mabayad kita sa LCWD. So LCWD man, mabayad sa PhilHydro. Power otrong cycle yan. O ngunyan. Nagdiferensya sa main pump. Evidently, dahil sindang reserba. Si Mayor na mismo baka nagtaram. Hindi tama ito. Bako ining tama. Dahil sindang ngayang reserbang mga spare parts. O, pira ng aldaw, malima na. Pagkatapos subareta ni Luwes Gasubago sa aga pa daa. O, imahinara na tabi yan. Susanitasyon kan siyudad. Sabi ni Dr. Cedric Daep, the government now intervened to avert another pandemic, health pandemic, problema sa sanitasyon. And yet sa igwaning official Facebook page lamang ang PhilHydro. Igwano, naghagad lang Papa NMR tabi, paring igwa lamang. Igwa pero ang last posting karumduman mo. Upo. Kanakaaging taon na Disyembre na naraot so pump ninda so motor ninda dyan. Upo. Ito ang last. Upo. Dahil na ngunya. Dahil na. Nihoy NMR. Dahil, kan last year igwa nga ya. Oho. To our dear customers of LCWD. Opo. Ang nagkakadispensa sa naraot. Opo. Pero ngunyan, dahil lawang. Kalong aldaw na nakalihis. Ni tagapagtaram dahil lamang papamarbagatabi Isa na. Dahil ganun lang nga ganun lang. Oh. Pagdaing kuryente so NGCP o APEC na masupply sa genset ninda, sa inda, route genset me, ayun lang. Ganun lang yun. Oni so pump route, la kaming pump. Ay lamang maganing minahagad nin dispensa o kurwat, Kamu dyan tabi sa LCWD. So mga nagparalaog ka iyan na bulk water supplier na yan tabi. Sana nabuksan ang isip nindong ngunyan. Nakuta na pre-screened nin marhay ang capability ninda, technical capability ninda na mag-supply nin tool na serbisyo both in terms of
quality and quantity-wise na tubig sa LCWD na in turn papabuluson man kan LCWD sa satuyang mga konsumidor. Na screen lamang nindo yan o baka nagkaburuta siguro. Dahil nahiling so kapabilidad, dahil lamang hinapot ano kamo tabi bago may ni endorsar na sa indong kontrata bago may ni-aprobaran. Kung daining supply so sa muya ding kooperatiba ng kuryente, igwala man ka mo ning tol-tol na generator na pwedeng makapaandar kan sa indong pump na makataon ning sufficienting supply both quantity and quality-wise na tubig. Ano kung magdepektuhan sa indong mga mayor na ekipahe, igwala man ka mong contingency plan na the shortest possible time maikonektar yan masalidahan because water is life. Imagine 5 days na more or less, this is now totally unacceptable. Ang damage na nakrear kay ni sa komunidad individually and collectively as a whole is immeasurable. Sa mga hospital, papaano na? So nagda-dialysis, may mga dialysis center gayo digdi. Kay puhanan ba ganin maray na supply ng tubig sa dialysis center? Sa mga hospital, sa mga harong. So pagkurukarigos na sana, paano natabi yan? Siguro high time na iniinda sana. Palaugon ta na mayor tabi ito, so panduang supplier ng tubig baga, so taga Bisaya, ano ito na ngaran, Stone Rock ba yun? Tining sa Philhydro parang burungog da eh. Parang dining empathy. Ha? Sangunyan baga dahil lamang ning nagapod sa mga istasyones nin radyo sa Facebook na minapakumbaba lamang. Mahagad kaming dispen sa tabi. Oh. Kasuwapon, nakahuron taman si Congressman Pido Garbin Jr., ipinaapod niya na nga ni iniduman sa Kongreso, sumaynilad. Tayo na da bagaan nag-operar ka iyan. Ngunyan, saro sa napaghururunan, gari sa otro taon pa, 2022, matatapos ang gabos na mga improvements dyan, tangani magkagikatan ng tultul na supply ng tubig. And quoting si Congressman Pido Garbin Jr., sabi, igo da paano ning utang sa LCWD man sa ining Philhydro, kaya day man nakakabungkaras pa. Do not let the consumer suffer kan utang kan LCWD sa indo. Mag-infuse ka mo rin capital bako. Dahil nindo ipag-asa sa konsumidor, dahil nindo pagkuhaon sa konsumidor, so invest nindo. Sus Mariosep naman oo. Inda ko kung paano, inda sa mga legal minds dyan, ta kita semi-illegal ang isip tayo. Paminsan legal, kadaklan illegal. Inda sa mga legal minds yan, kung igwaning possibility na masangatan ni nagkakanigong action man ini for it to be determined kung igwasin na ning culpability sa nangyaring initabi. Ta sabi baga ni Dr. Cedric Daep, preventable. Yan. This is not act of God. With human intervention, preventable ko ta na. Kung igwa siguro dyanin na naka-reading pump, na kung ano man iyan, na nakayaw naka-standby, siguro sarong alda o 12 oras, 28 oras na paksalpak andar. Oh, Jesus Mariosep naman. Oh, ay nako. Sabi ta na nga ni, dipisil. Bata igo kita ning pandemya ngunyan, uyan nagrasyonin tubig. So naglilinya dyan, paano na kurumpul-kumpul na naman tabi. Ah? Isipa daw nindong marahiyan tabi mga taga Philhydro. Iyo, nagsusupply ng tubig, magayon. Pero sa paglinya na naman kaan, the danger that it poses, the risk that it poses sa susyudad, darakan sitwasyon na ini, nako, dahil ta masabutan. Ay, nako tabi, kaya bagaw, sabi ni Ans, duman sa report, si Governor Bitsara na mismo, nagboses na, nakaipuhan ng tabangan na ang Ligaspi. And in fact, kasuhapon, pinagkonfirmar na ni Dr. Cedric Daep na may direktiba na si Governor Bitsara, tabangan ang Ligaspi.
to avert further epidemic, health pandemic, dadarakang kakulangan ng supply ng tubig. Naku naman, oh. Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet, Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure, drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, great taste na premium classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili
Sa presyong abot kaya, huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginip ko, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List.
Katabang na, kasurug pa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan anim ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. Weh, sobra grabe ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso pa kan mga istorya si Luens nasa linya man. Luens, go, good morning. Salamat abi, Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga paraan tabay, sa mga dagdag pang pareta, pinaarawan, asin giniribulugod na instant cleaners. Ang lokal na gobyerno kan Legazpi, ang mga tawong madudunong asin di nagsusunod sa minimum health protocols pagkatapos na madakop ini, na dai nagsusulot din face mask sa sentro kan Legazpi. Ginibong mga cleaners. Oo. Sa'yo nangyari yan? O dyan sa pinarilinig sa may happy lane sa Maaot. Oh, saka. Ini pagkatapos na ipaggunambitan sa DCGB News ngunyan na pagkaaga ni Legazpi City Task Force Kaliligan Chief Mark Andy Barbella na mga tawong nagrilinig sa paaginin community service kapalit ini kan ibabayad ko ta ng 2,000 pesos na penalty dahil alaga daw man ini makapambayad kaya nag-community service na sana. Yan.
Kunya, nagka-tirinultol, sumadudunong, sa may hapili nga ni Digdi sa Tinago area, Oho. pinaarawan ang duwang persona na nadakop kan task force kalinigan. Pirang oras masidang ka iilamon dyan. Aloy man, Isa ka. ay Maraya. initon pati. Ano sukat na sus Mario Joseph. Sige. Ang duwang persona na ini, susaro, tagama nito papalan kan, dyan sa ma nito albay. Nako, nadali digdi. Tapos susaro, nadali man, tagabita no. Oo, saka. Kaya susog kay Marbella, bako karaw-karaw, asin bako basta-basta sanaan pangapunan kan lokal na gobyerno. Abo kay ning mangyari na umabot ang panahon na dakulan magkaharawaan dahil sa nasa pagdurunong-dunong nin iba. Kaya patanid niya sa publiko, dahil ka mo magdirurong-dunong, kung mo yan indong dahil ka mo mag-awan man nga digdio sa Happy Lane. Nya maray nga ni kana yung palinigon diyan sa mga salugkan may hospital na may COVID. Roger. Mario Joseph. Sa mga pilosopon nga, pero nga magrelinig nga lugod ka mo. Ay, sige. Aha. Nagpipilosopo pa pangani daw tabi Sir Pio, pero daw man daw kipambayad ki penalty. Sige. Yan ang tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya, halididi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luis Bursi Barcena. Thank you so much, Luen, sa mga istorya. Diretso pa kan mga report si kumpadring Alma nasa linya. Kumpadring Al, go. Yes, salamat Pading Pio. Ay nang pinagiba ang PhilHydro LCWD asin ang APEC ang utang ninda nagsasaper ang mga legal na konsumidor. Ini ang adago sa sentimiento kan mga yao sa barangay dahilan kan atrasadohon talagang hero-hero ang mga taga-APEC na maaksyonan ang mga simpleng problema sa naman sa brownout sa mga barangay. Ehemplo, o digdi sa Taysan Maslog area, magpon pa kaso bangki mga pasado alas 6, sagkod mo niyan, bako lamang siyam-siyam ang inabot, kundi aros magka-14 o 15 oras na, nadai pa lamang biga-aksyonan kan APEC ang siring na problema digdi sa linya kan kuryente. Bako sa nainingo niya nangyari, kundi haloy na pag may mga siring kaning problema sa aritma ng mga barangay, talagang atrasadohon. Yan taliwa sa sinasabi kan APEC management na 24 oras ang sa indang serbisyo, alagad sa eksperyensya kan mga konsumidor, magpanggi na talaga arayo ng pag-asa na maaksyonan, manata nangyayari na naman mo niyan, digdi sa SOR na parte kan ng Legazpi, at siring na serbisyo kan APEC, ikinakauyam lalo kan mga konsumidor dahil maliksihon sana aros updated ang APEC sa pagsingil, alagad sa serbisyo talagang nagkukusog lalo ang luya sa indang aksyon sa mga dapat aksyonan dahil nga sa problema nila sa utang duman sa indang supplier, siring kan LCWD na may utang man sa PhilHydro, alagad mga konsumidor generalmente ang nagsasafer. Roger. Yan pa ang informasyon, digdi sa luwas alarmaryo, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa istorya. Naku, dyan sa sur na barangay, yan nanalos perennial problem sa kuryente. Ay, talaga naman, oo. Paano ba yan? Tingog Kanbanwaan. Maray na aga kay Provincial Engineer Dante Baclao. Maray na aga tabi, sir. Ingat tabi. God bless. Pio! Si kumpadreng Jun Pitero, sabi, good day pa day, paabot ko po lang condolence sa bilog na pamilya ni Epi Bailon, Daep, nakaburo lang agom niya si Ted sa St. Peter Memorial Home sa Bugtong, Legazpi City. Thanks, padi, God bless. Iyon iso mga sadiring tao ni Papa Jer Bailon, yan, nakaburol ang agom niya
si Ted sa St. Peter Memorial Home sa Bugtong, Legazpi City. Yan. Okay, yan nagpapaabot manin condolence tabi si Pading June Pitero sa pamilya. Yan. Sige. Di Manong Nonong Cordoba. Good morning man tabi. Kung pwede dang introduce sa mga Legazpi Consisay ang mga LCWD Board of Directors so that the Legazpeños will know. Isay ito sa mga nag-aprobar ka yan na makapagkaigo kita ni bulk water supply digdi sa Legazpi. So manager baga ka ito dati. Uto na sa Estados Unidos de America. Ano pa ding na? Uto na da sa Estados Unidos. So dating manager ka ng LCWD. May naturatoy na duman sa Estados Unidos de America. Sarap na. Salamat kan sa indong pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid,